Usapho oluqhelekileyo emphefumlweni emva kokubulawa kaSinoxolo kunyaka ophelileyo wadlwengulwa waze wavula ityala kodwa alizange lihambele phambili. Umenzi wobubi wanyanzelisa ukuba alusule eli tyala kodwa akazange avume ukuba ifuna ubulungiswa. Uba uyitshilo into yoba lo mfo nangoDisemba bebemkhangela abantu bam, anangxaki mna nejele ndingabanjwa, abantu bambona bayamkhangela. Ezi zigrogriso zibonakale ziyinyaniso nanjengoko waqhokrozwa ngumpu kwamatyeli amaninzi phambi kwabazali bakhe ngosuku langoMvulo. Wabuya lo mfana bazombetha iibhuleti eziyi-2 entloko phambi komntana kaNafoyazi. Phambi komntana kaNafoyazi, phambi kwabatshana bakhe. Abantwana belikhaya bothuke kakhulu kangangokuba bemkile apha ekhaya, babalekile ngoba abafilishi safe. Olu sapho ke luthi aluthembi umthetho welizwe loMzantsi Afrika. Amatshantliziyo asigxiphe kabukhali esi senzo. Amapolisa ayaphanda. Uncedo lokuba uSinoxolo afumane umngcwabo onesidima liyaqhubeka ukungena, nalapho azongcwatyelwa edutywa ngomhla 31 kule inyanga. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC, Elibode.